Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul sei aproxima governu Koreia atu apoiu administrasaun públika iha Timor-Leste. Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul, António Benevides, hasoru malu Prezidente Komisaun Funsaun Públika no estrutura hodi partilla informasaun kona-ba servisu administrasaun públika iha Timor-Leste. Iha biban ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul hateten, sei ko'alia ho governu Koreia do Sul hodi apoia setór administrasaun públika iha Timor-Leste, liuliu iha área IT. Ohin dadeer-saan kmanek ne'e, mai vizita iha CFP, señór Prezidente ho señór Komisáriu sira hotu, ha'u mai para atu rona informasaun ruma, partilla informasaun, señór Prezidente sira, Komisáriu sira iha ne'e, bele fahe informasaun mai ha'u kona-ba servisu ne'ebé ke Funsaun Públika halo i nesesidade saida mak presiza tan, presiza apoiu ruma ne'ebé ke husi nasaun Koreia nian. Durante ne'e ita-boot sira hatene katak Funsaun Públika servisu di'ak tebes ho KOICA, ho governu koreana di'ak loos. I maibé, hanesan embaixadór foun iha Koreia, ha'u presiza hetan informasaun ne'ebé sufisiente atu apoiu tomak ne'ebé mak iha hela ne'e ita bele kontinua la'o i nesesidade saida mak ne'e presiza tan, hanesan embaixadór, ami bele tenta atu bele fasilita ko'alia ho governu iha ne'ebá, saida mak bele apoiu tan mai iha ne'e. Hanesan ohin hatete mensiona iha ne'e katak iha ne'e presiza atu haree liu ba iha cyber security. Entaun parte IT nian. Entaun ida-ne'e mak ami sei esplora, haree took posibilidade oinsá maka ami bele aproxima ho governu Koreia iha ne'ebá, no mós ho ajénsia sira iha ne'e, hanesan KOICA, hodi haree hamutuk saida mak sira bele apoiu ba iha área ne'ebé ohin mensiona kona-ba área cyber security nian. Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten atu mellora administrasaun públika iha Timor-Leste, Komisaun Funsaun Públika kontinua partilla informasaun sira ligadu ho administrasaun públika ho entidades hotu. Komisaun Funsaun Públika nia maneira ida maka halo aproximasaun tantu ba instituisaun hotu-hotu ne'ebé maka iha relevánsia, inklui exelénsias membru governu sira, i inklui mós señór embaixadór sira. Entaun, vizita ida ohin ne'e, por enkuantu atu halo de'it, fahe de'it informasaun ba malu. Liuliu liga ho programa-programa balu ne'ebé maka liga ho funsionáriu públiku sira. Atu nune'e karik iha atividade ruma ne'ebé maka akontese ba, tantu ba vizita ruma ou iha oportunidade ruma ba kapasitasaun karik. Enkontru ida ohin ho objetivu atu bele halo koordenasaun oinsá maka bele iha informasaun ba Komisaun Funsaun Públika. Atu nune'e Komisaun Funsaun Públika bele mós aproveita oportunidade sira ne'ebé maka governu Koreia oferese. Daudaun ne'e governu dasia kontinua servisu maka'as hodi reforma setór administrasaun públika iha Timor-Leste. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.